أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, yer nou finn aprann konsernan bann leson ki nou tire dan sa deziem Bay'a al-Aqaba. Donk, nou finn dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ena trwa Hajj alaswiv, li finn zwenn bann abitan Madina. Savedir, premie Hajj, se sis dimoun. Deziem Hajj, ti ena 12 dimoun, 10 Aws, 10 Khazraj avek de Aws, e nou apel sa Bay'a al-Aqaba al-Oula, premie Bay'a Aqaba. E trwaziem fwa, kan li finn zwenn bann la, trwaziem Hajj alaswiv, se, ti ena apepre 70, 75 dimoun, nou apel sa, se deziem Bay'a. E yer nou finn aprann konsernan ki bann leson ki nou finn tire ladan. Donk, nou ti dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn plan so bann zafer extra bien. Li pa finn, kouma nou dir, nek san realize, nek pran desizion brit, non. Tou zafer, se planning, stratezi, apre sa, inplemantasion. Donk, sa enn. Deziem, nou ti aprann osi enn zafer ki extra inportan ladan, se seki nou apel linportans de lafam an Islam. Kot nou finn mansionn listwar de Nusayba radiyallahu anha, enn sahabi, ki nou finn dir, li finn partisip dan Bay'a Aqaba, deziem Bay'a Aqaba, li finn gagn osi, li ti prezan dan Bay'atur Ridwan, e apre sa, nou finn mansione ki, mem li ti pe partisipe, li finn defann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ena lager, li finn gagn 12 blesir, ena lezot lager, li finn gagn 16 blesir, savedir li finn blese, blese mem, e kot nou finn mansione, ena mem dan bann lager, li finn perdi so lame, e still, li pa finn aret kontign lager. Nou finn, mem apre 60 an, li finn lager kont bann Romin. Donk sa, nou ena boukou leson pou tire dan sa bann sahabiya la, zot lavi. E zordi, nou pou aprann enn ti extre dan lavi enn gran sahabiya ankor, ki pou vinn par devan enn madam Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se Umm Salama. Donk, la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li bon nou konpran enn zafer aster. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa finn kouma, savedir li finn gagn enn de bann dimoun depi dan Madina, deswit, li finn sote ankor, li finn al laba. Donk, avan sa, nou ti dir ki Rasoul sallam ti fer enn rev. Li finn fer enn rev ki li pe fer hijra, li pe al dan enn landrwa kot ena verze tam, ena volkanik, bann ros volkanik. E apre sa, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer li kone ki, Allah Ta'ala finn inform li ki sa rev la se Madina. Donk, Rasoul sallam, li, nou ena bien tigit landrwa dan Larabi, peninsil Arabi, ki nou ena bann verze. Nou ti ena Khaybar, nou ti ena Madina. E Khaybar, li, li ena pli gran verze ki Madina, li. E Rasoul sallam, petet o koumansman, li ti panse ki laba. E la, li bon nou konpran enn lot zafer osi. Peninsil Arabi. Kan nou dir peninsil Arabi, savedir seki nou apel Jaziratul Arab. Li pa zis Larabi aktiel, ha. Li konpri Yemen, Oman, Bahrein, et cetera. Savedir li ti pli gran ki seki nou, kan nou dir, pli nou retourn lontan, parey kan nou pe dir Sham, Sham, se pa zis Lasiri, li konpri Zordani, Liban, et cetera. Savedir pli nou retourn alor, dan listwar, nou trouv ki nou ti ena bann pli gran pei, pli gran espas teritorial. E peninsil Larabi, li, ena boukou bann pep ki Allah subhanahu wa ta'ala finn pini. Allah Ta'ala finn avoy malediksion. E enn de bann rezon ki fer li dezer koumsa. Li bon nou konn sa. Nou pran lexanp vit, vit. Nou ena, par exanp, Ad. Ad ti dan Oman, savedir dan lesid Larabi net. Nou ena Saba. Saba, li zis akote Oman, li ti dan Yemen. Savedir enn, li dan sid, sid-es, sa Ad. Apre, nou ena sid-wes, se Saba. Aster, 450 kilomet nor Madina, nou ena pep Saleh. Allah Ta'ala dir koumsa, "Wa ila Thamud akhahum Saliha." Donk, tou sa bann pep la, Allah Ta'ala finn pini zot. Savedir kan Allah Ta'ala ti pini zot, Allah Ta'ala ti donn malediksion. E li bon nou konpran zafer, an zeneral, kan Allah subhanahu wa ta'ala li donn malediksion enn plas, nanye pa pouse. Kan Allah Ta'ala donn malediksion enn plas, li pini enn pep, an zeneral, zot pou trouv sa pep la vinn dezer. Mem nou pou trouv piramid kot Faraon ti ete, zordi ki ete, li finn vinn bann rouinn. Me selman, li finn gard bann tras, afin ki bann mizilman, zot tir leson. Sa enn zafer ki extra inportan pou nou kone. Deziem zafer aster. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma nou finn mansione, li plan. Li pa finn, kouma nou dir, li finn atann. Li pa premie lane letan zot finn vini, Rasoul pa'nn fer hijra. Deziem fwa zot finn vini, li pa finn fer hijra. Trwaziem fwa ankor, savedir trwa hajj ala swiv. Li finn zwenn bann la, Rasoul sallam ki finn fer, li pa finn fer hijra. Apre sa ki li finn fer hijra, savedir li finn plan, li finn sove. Mintnan, zis avan ki bann la fer hijra, Allah Taala finn desann bann ayat Koran ki fini prepar zot. Donk, enn parmi bann ayat Koran ki Allah subhanahu wa taala li finn desann, se Soura Kahf. Dan Soura Kahf, li fer referans a bann zenn. Ena boukou leson pou nou tire ladan, dan sa listwar bann zenn la. Dan Soura Kahf mem, ena boukou leson pou nou tire. E dan listwar sa bann zenn ki ti zwenn dan lakav la, ena boukou listwar pou nou tire, ena boukou leson ankor pou nou tire ladan. Donk, ena zis de leson ki extra inportan ki konsern seki nou pou fer azordi. Premie zafer, sa bann zenes la, kan zot ti pe sove, zot inn sove dan listwar Kahf, nou aprann seki ena kat fitna, kat eprev. Donk, ena enn eprev ki zot finn sove. Nou ena kat zistwar prinsipal. Enn la, se fitna iman. Sa bann zenes la, zot inn sove ak pou protez zot iman. Nou ena deziem, se fitna larzan. Nou ena trwaziem fitna, se fitna knowledge, konesans. E katriem fitna, se zistwar Dhul Qarnayn, seki nou apel fitna pouvwar. Tou sa, se bann eprev sa. Donk, sa bann zenn la, sakenn pa ti konn zot kamarad. Sakenn pa ti konn zot kamarad. Me selman ki'nn arive, bann la zot, ler zot pe sove depi shirk, zot pe al ver kalima la ilaha illallah, Allah Taala finn rasanble zot enn sel plas. Sa extra inportan pou nou konpran, ha. Touletan bann dimoun ki ena iman, Allah Taala vedir konekte zot. Parey dan Makka, Allah Taala, kisannla ki, Allah Taala ki koneksion li finn fer, se zis bann ki ena iman. Savedir, ki li swa li enn esklav, ki li swa li parmi bann pli nob ki ena, bann Arab dan Makka. E sa bann zenn la, Allah Taala finn konekte zot ansam e zot fer hijra. De zafer inportan. Koneksion vinn par iman. Allah Taala konekte tou bann dimoun iman ansam. E deziem, seki zot fer hijra. E mem zour Qiyama, Allah Taala dir dan Koran ankor, "Al-akhillau ba'dukum li ba'din adu illa al-muttaqin." Allah Taala dir koumsa, bann kamarad intim, bann kamarad ki pros enn a lot, zour Qiyama, zot pou vinn bann lennmi asarne. Bann pli pir lennmi ki ena. Savedir, pourtan lor later, ou ti pli bon kamarad ar li, ou finn fer tel pese ansam, tel pese, tel pese. Me zour Qiyama, li ou pli pir lennmi, konpran bien. Kifer? Parski Allah Taala dir koumsa, eksepte seki ete, se bann muttaqin, se bann dimoun ki ena taqwa. Savedir, parey kouma lor later, bann dimoun ki ena iman ansam, dan paradi, si zot pou ansam, bann ki ena lafwa, zot pou ansam, parey. E sa lamitie la, li pou amenn zot ver paradi ankor. Savedir, e li montre nou, on va dir, linportans res avek bann dimoun ki pie, bann kamarad ki pie. Donk, e lavi lor later, se enn tes sa, li bon nou konpran, ha. Boukou dimoun, zot ekwasion lavi, se materyalis. Savedir, li bizin travay, e li bizin travay maximum, enn. Li pou aste enn zoli lakaz, fer enn pli gran lakaz ki ena. Apre sa, sipa li pou aste enn loto, li pou aste enn kanpman. Malgre ki Lislam pa'nn fer sa kiksoz la haram, me selman fodre pa sa vinn nou objektif. Fodre pa ki sa vinn enn dimoun so lobzektif. Rasoul dir koumsa, "Kun fid dunya ka annaka ghariban aw musafiran." Viv lor dunya parey kouma to enn ghariban, ka annaka ghariban, to enn etranze oubien musafiran, oubien sa to enn vwayazer. Savedir kan enn dimoun inn ariv kot enn bus stop, li pa pou koumans pintir bus stop la, li pa pou al aste enn sofa pou, on va dir, li met lor sa bus stop letaz, li pa pou koumans pintir li. Parski kifer, ninport ki ler li pe ale. Parey koumsa mem to lavi lor later li koumsa. E kan nou zour Qiyama nou pou al kot Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Ta'ala pou demande, ki to finn fer, konbien tan to'nn traverse lor later? Li dir, "Wala, nou finn travers zis kouma dir enn parti dan enn lazourne." Sa, letan li kalkil, zour Qiyama, se enn lepok, so enn zour, 50 000 bann ane. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, kouma nou finn dir, li finn atann 2 an, li finn pran pasians. E li finn osi atann dan Madina laba, savedir, gagn Lislam la grandi, li finn donn sa letan la pou Lislam grandi dan Madina. Pou ki bann la zot pou kapav resevwar avek bann la. E li finn fini pran angazman, seki nou apel Covenant of War, Treaty of War, War Treaty, avek bann, sa trwaziem fwa ki li finn zwenn bann la, savedir seki nou apel deziem rakaba la, Rasoul li finn fini plant tousala bien, li finn estor tousala. E la, li bon nou konpran enn zafer. Dan dawa, pa touletan ki pou gagn difikilte. Si pou ariv enn ler ki Allah Taala li pou desann laviktwar li, me selman bizin konn atann. Parey kouma nou ena enn expresion kreol ki nou dir, sak kiksoz ena so ler. Savedir la, inn ariv ler pou Allah Subhanahu wa Taala, li fer so din, fer viktwar. E la, a se moman la ki bann la zot finn koumans fer hijra. E Allah Taala dir ankor, "أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون." Allah Taala dir koumsa, eski bann dimoun, zot panse ki zis zot finn dir, nou finn amenn iman, savedir korek, Allah Taala dir koumsa, nou pou teste zot. Eski zot panse ki nou pa pou teste zot? Eksepte, savedir Allah Taala, kan enn dimoun li finn amenn iman, Allah Subhanahu wa Taala, li pou teste li. Allah Taala panse ki nou pou les zot koumsa mem, kan zot finn amenn iman, san ki, savedir, nou pou fer zot travers par bann tes. Savedir, e Allah Taala mansione, Allah Taala finn fini prepar bann mizilman si sikolozi. Savedir, Allah Taala finn fini koumans deza finn explik zot kouma bann pep avan finn viv, ki bann persekision ki zot finn viv. Savedir, sa se enn prinsip Allah Subhanahu wa Taala ki ninport kisannla ki li amenn iman, depan sa nivo so iman ete, Allah Subhanahu wa Taala pou teste li dan so din. Pou ki Allah Subhanahu wa Taala, li pou rekonpans li avek paradi. E enn dernie zafer avan nou rant laba, se ki Allah Subhanahu wa Taala ki li finn fer li, nou pou trouv dan Madina, pena mounafik dan Madina. Sorry, dan Makka pena mounafik, sa period dan Makka la. E la, li bon nou konpran enn zafer. Dan Madina laba, mounafik pa sorti laba, pa laba pran nesans laba la. Ki leson ki nou tire? Se ki touletan, kan Lislam li feb, savedir mounafik li pena okenn gagn lintere avek Lislam. Savedir ki zot pou fer zot, zot pa pou, va dir, integre avek din la. Me selman kan Lislam pou vinn for, ki zot pou fer? Zot pou integre. E Allah Taala finn fini koumans amenn bann ayat Koran depi dan Makka mem, pou fini koumans prepar bann la, sa si parey, kote sikolozi ki pe atann zot. Mintnan, parmi bann premie muhajir, savedir bann ki finn premie ki finn fer hijra, se nou ena Abu Salama. Me selman, li avek so fami. Selman Abu Salama pou resi fer hijra, so fami pa pou resi fer hijra. Donk, li, nou pou gagn Ummu Salama, limem li raporte, savedir dan premie personn. Ummu Salama, li, savedir ti ena li ek so misie ek so garson, zot ti fer hijra ver Abisini, premie hijra. Nou imazine premie hijra ver Abisini. E zot parmi bann rar dimoun ki finn fer de hijra. Savedir hijra ver Abisini ek hijra ver Madinatul Munawwara. E kan enn dimoun li fer hijra, tou so bann pese ki li finn fer alaryer, Allah Subhanahu wa Taala, li refas sa bann pese la. Donk, limem li pe raporte ki, apre premie hijra, zot pa finn fer deziem hijra ver Abisini, zot res dan Madina. Parski la, li bon nou konpran enn zafer si, bann ki finn fer deziem hijra, bann ki finn fer deziem hijra ver Abisini, savedir apre Fath Makka, kan zot pou, bann ki finn pe retourne apre Fathu Makka, savedir pena hijra pou zot, parski Makka finn fini vinn enn Darul Islam. Savedir pena hijra pou nou fer la. Me Rasoul ti dir zot vini selman. Donk la ki inn arive, li, so misie finn fini prepar so bann zafer, e finn met so madam avek so garson lor enn montir, lor enn samo. Apre sa, so misie parey finn pran enn lot samo avek so bann zafer ankor. Zot pe ale, zot pe kite. E la, li bon nou konpran enn zafer. Ummu Salama, li, li sorti dan tribi Banu Makhzoum, savedir tribi de Abu Jahal. E so misie, Abu Salama, li, li finn sorti dan enn lot tribi, li. So tribi apel Banu Abdul Asad. Savedir se enn tribi ki pa trouv dan Makka, sa. Savedir, e li ki li finn fer li akoz Ummu Salama, si li ti kontan Ummu Salama, ki li finn fer, li finn sanz tribi, kouma dir. Kouma dir, li finn sanz nasionalite. Parey kouma zordi, nou ena zordi, ki swa enn misie marye enn madam, swa enn madam marye enn misie. Donk, nou ena misie ki vedir ki kit zot pei, zot al pei kot zot madam reste, ouswa ena madam si ki li pou parti, li pou al avek so misie, savedir dan pei ki ete la. E la, anmemtan laba, zot pou gagn, ki swa misie, ki swa madam, zot pou gagn nasionalite. Donk, exakteman parey. Sa lepok la pa ti ena nasionalite, pa ti ena viza, me selman ki nou ti ena sa proteksion tribal la. Savedir, Abu Salama, li, li ti pe gagn proteksion de Banu Makhzoum. Mintnan, kan zot finn ale, bann Quraysh, zot bien ankoler la. Kifer, Zot finn konn sa deziem berara kan bann nou ti dir ki bann la ti esey poursas bann la, pa finn gagne. Mintnan, reperkision lor Makka aster. Bann la zot inn koumans ogmant zot tortir ek fason ki va dir zot ti pe maltret bann la. Sa finn pli anpire ankor. Ti deza pe anpire, pe anpire, pe anpire, pe ale mem. Sa finn plis anpire ankor. La mintnan, ki zot finn fer? Zot pe veye, va dir ki bann dimoun ki pe ale. Donk, Abu Salama ek so madam, ek so zanfan, zot finn sorti, zot finn ale. E bann la zot, zot finn reysi intersepte bann la. E bann la ki zot finn fer, zot, bann Quraysh, zot, bann moushrik Quraysh, zot finn pran zarm, tou sa, vedir zot sab, zot fles, et cetera. Sa vedir, tansion ki zot, bann la persiste, va dir, rod kontign ale mem. Donk, letan bann la ale, bann la dir avek Abu Salama koumsa, zot finn esey blok tou le trwa. Zot dir li koumsa, to finn vinn parmi nou. Donk, sa, se enn tifi Banu Makhzoum, sa vedir, li form parti parmi nou. To pa pou kapav pran li. Donk, bann la ki zot finn fer, zot finn trap larenn pou, larenn samo pou Umm Salama, zot finn blok li, zot anpes li ale. Donk, Abu Salama, li, letan li finn lite, li finn reysi, kouma nou dir, sove avek zot, enn misie, li ena inpe pli lafors, e li pa mem get par deryer, parski ki fer, li kone, li pa pou kapav tenir sa lemosion, on va dir, pou li kit so madam la, li pou bizin, on va dir, retourne fer fas avek zot, e bann la kantite ki ete sa kou la, li si li pa pou kapav fer hijra. La, si parey ki li bizin fer la, li bizin ale, pran pasians, sa vedir la, li finn kontign so semin dan Madina. Mintnan la, ki nou reste, nou res Umm Salama avek so garson, Salama. Aster ki arive, letan Abu Salama, so tribi, Banu Asad, zot finn gagn sa nouvel la ki bann la finn fer avek Abu Salama, sa tou zafer se te konsep jahili, li bon nou konpran sa. Bann la ki zot finn fer, zot desann dan Makka, aster zot. Touzour avek larme, avek zarm, et cetera. Ki zot fer? Parey kouma bann la zot finn fer avek Abu Salama, bann la zot dir koumsa, be, sa la nou garson, sa la. Sa vedir, Salama. Abu Salama so garson. Li ti ankor enn zanfan. Bann la ki zot finn fer, kouma nou dir, zot lager zanfan la. Sa vedir, nou pou gagn bann Banu Makhzoum, zot finn trap enn kote lebra, zot finn rise zot par isi. Mintnan, sa bann dimoun, kouma dir, zot pe lager sa garson la. Kote Banu Asad, sa vedir Abu Salama so tribi, zot finn trap sa garson la, se parey, zot finn rise. E letan toulede finn rise, mazinn enn ti zanfan aster la, nou pe dir. Mazinn bann gran dimoun ki pe ris sa la. Bann la inn deklok so lame de kote sa zanfan la. Mazinn ki zot finn traverse la. E seki ete la, se zis akoz tribal. E bann la zot pa kas latet avek zanfan la. Sakenn pe dir nou zanfan, nou zanfan, zot deklok so lame. Sa vedir, pou zot, se te zis seki nou apel tribalis, konsep jahiliya. La ki inn arive la, Umm Salama li plore, li dir bann la koumsa, li pe dir avek so tribi mem, bann Banu Makhzoum, les zanfan la, les zanfan la ale. La ki inn arive la, sa vedir zanfan enn kote avek Banu Asad, Umm Salama li avek Banu Makhzoum, so misie dan Madina, toule trwa finn separe. Ki ete akoz Allah subhanahu wa ta'ala avek so profet. E la, li bon nou konpran enn zafer. Bann sakrifis ki ena pou fer dan din, pou bizin ki parfwa kapav ariv bann moman, enn mizilman, li bizin finn prepar li sikolozi sa, ki li pou bizin kit so larzan, so lakaz, tou. So, petet, enn dimoun li kapav, petet ti ena lotorite, li ti ena kas, li ti ena enn pozision dan sosiete, li pou bizin kit tou sa la akoz Allah subhanahu wa ta'ala. Parfwa ariv enn sitiasion, li ena pou fer hijra. E bann la zot, bann muhajir, savedir bann ki finn fer hijra, zot pa finn gagn divan deryer pou zot kit sa alaryer. E la ki'nn arive, Umm Salama limem, li raporte, savedir sa landrwa kot inn ariv sa la, pandan plis ki enn an. Savedir pandan depi gramatin ziska tanto, li vinn dan sa plas la, li plore. Sa so zanfan pa avek li, so misie dan Madina, li pena personn. Ziska ki'nn arive, ziska ki enn zour, savedir bann Banu Makhzoum mem, zot pe traverse, zot pe traverse dan sa plas la, bann ki enn tipe pli zenn ki bann sef la. Letan zot finn trouv Umm Salama, savedir li deza fami avek zot, bann la deza konn li, et cetera. Bann la finn gagn pitie, Allah Taala finn met raham dan zot leker. Ki zot finn fer apre enn an, zot finn al koz avek bann sef tribi de Banu Makhzoum. Lerla bann la si, savedir bann tansion, kouma dir, finn koumans kalme. Bann la finn les Umm Salama ale, e anmemtan, Allah Taala fer enn lot raham ankor, se ki sa lot tribi la, bann la, kouma nou dir, zot pena nanye a fer avek garson la, kouma dir, enn lamerdman zot finn pran lor zot, parski pou zot, pa dir nanye, selman, kouma dir, zot anvi montre ki, kouma dir, hein, to pa fer koumsa avek nou dimoun. Donk, bann la ki zot finn fer, zot finn retourn Umm Salama, finn gagn so garson avek li. Mintnan, Umm Salama li, ki li finn fer aster, li finn pran enn samo pou li sorti, pou li ale. Li pe kit Makka, li pe ale. Savedir, li dir koumsa mem, va dir, imazine enn madam, li pa konn sime, zame, li pa abitie, va dir, vwayaze, et cetera. Me selman li dir li pe al Madina. Letan li pe ale, Savedir kouma li kit Makka, ena enn plas ki apel Tan'im. Azordi, nou ena sa plas la, nou ena Masjid Aisha laba. Dan sa plas la mem, par la, letan li finn fer enn eskal, kouma dir, pou li ale, li zwenn Uthman ibn Talha. Uthman ibn Talha ki ti ete, li ti lor kouf sa lepok la, li ti ankor moushrik, li pa ankor konverti a lislam. Me selman, se te bann dimoun nob, bann bon dimoun, kouma nou dir. Ki li finn fer, li demann Umm Salama, be kot to pe ale? Li dir li koumsa, be mo pe ale, mo pe al zwenn mo misie. Li dir koumsa, be to enn madam, koumsa to pou vwayaz tousel. E la, li bon, nou konpran zafer. Dan dezer, nou ena bann move dimoun. Nou ena bann ki atak karavann, e sirtou enn madam tousel, san defans. E osi, nou ena bann predater. Lor dezer, nou ena, par exanp, kouma leopar, nou ena, on va dir, bann zanimo ki atak bann dimoun lor dezer. E la, li dir koumsa, les mo amenn twa. Ki li finn fer? E la, li bon, nou konpran zafer. Uthman ibn Talha, li pena montir la li. Ki li finn fer? E Umm Salama limem li raporte, li dir, zame mo finn trouv enn dimoun osi nob kouma Uthman. Ki li finn fer? Li finn atrap so larenn. So larenn samo, li marse, li finn amenn li. Mintnan, kan zot ti ena pou fer eskal lor dezer, kan ti ena pou arete, ki li ti pe fer? Li pran samo la, li desann li. Li al enn kote, li vir so ledo. Savedir pou li pa get enn madam pe desann lor enn samo, li montre ki kalite haya li ti ena. E kan zot pou remonte, ki li fer? Li fini, on va dir, pran bann bagaz ki ena pou met lor samo la. Li pran sa, li met sa limem. Li ral enn kote ankor, lerla madam la, Umm Salama monte, li avek so garson. Apre sa, li pran, e li dir, kan li ti pe amenn zot osi, li pa ti pe koz avek zot, on va dir, met dialog avek zot, non. Donk, li pran sa larenn la, trankil, li ti pe ale, ziska ki finn ariv kot Masjid Quba. Letan finn ariv la, ki li finn fer? Li dir li koumsa, e la, dan sa landrwa la, to pou zwenn to misie, li ariv pre kot Madina la. Ki li finn fer li? Li finn tourn ledo 180 degre, li finn marse tousel, li finn retourn Madina. E se enn larout lao 450 kilomet. E li pena pou gagn nanye la, li. Me selman, par devan, par sa, ena bann savan ki dir, se so bann premie pa ver lislam, sa. Allah Taala pe koumans ouver so leker, fer montre, met konpasion dan so leker. E la, li montre nou enn leson ki extra inportan. Get bann la ki bann sakrifis ki zot finn fer pou din Allah subhanahu wa taala. Nou terminn par sa ayat la, nou deza dir li, nou redir li ankor. Allah Taala dir dan soura 2, dan soura Bakara, ayat 155, "ولنبلونكم", nou pou teste zot, "بشيء", par bann kiksoz. Premie, khawf, laper. "والجوع", lafin. "ونقص من الأموال", diminision dan rises. "والأنفس", anfus, nou dir ena de interpretasion. Enn, Allah Taala kapav anlev nou bann pros, oubien Allah Taala li kapav anlev osi, tir enn parti dan enn dimoun so lekor. "والثمرات", swa enn terin agrikol. E ayat la, kouma li termine? Allah Taala dir, "وبشر الصابرين", donn bon nouvel a bann ki ena pasians. E "الذين إذا أصابتهم مصيبة", bann ki enn musibat finn atenn lor zot, "قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون", sertennman nou apartenir a Allah subhanahu wa taala, e se ver Allah subhanahu wa taala leretour. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك.